Se i o tatou tatalo, viia lava oe lo matou Tama i lenei vaega o le aoauli foi ia te oe le faamanu ma le faaneetaga o matou loto, le Atua paia ma le Atua o le vavau e oo lava i le faavavau. Matou iloa o oe o le viia e faavavau lo matou Atua ma le taele o matou loto. Matou valaau i le Alii e. Aleluia i lenei aoauli. Tapena foi lau fanau e faasoa o matou faalogologo i, aleluia, i le manino ma le matagofie. Ai mai, mai aiga ma vai taumafataga a lou aiga. Talofa i le ai ma inu ina ia o matou maua se faasiligamalosi le Alii, auā se feau faaleagaga e faapea le Alii ona sausauina ai ma faataumafalia ai lau fanau, ia aemaise o matou tagata lo matou Agaga o lau afio matou te moomia, taitaiina mea uma lava, ia iu atu i lou viiga ona o Iesu. Amene. Ia, faatalofa atu i si o tatou aiga ua agai mai luga o upega tafailagi. Haleluia, suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, ou te iloa le suafa lea tatou fiafia ma olioli ai, maua ai lenei vaega o le aoauli. Ia, haleluia. Tatou te i ai foi le faasoaina o le tatou polokalame, ai ma inu e mamao le ala. Ia, fai foi sina tala manaia foi a o tatou i ai foi i lenei vaega o le aoauli, faatalitali le agai mai o le tatou aiga. Haleluia, faatalofa atu foi i lau susuga i le Agelu Tau, faatalofa i lenei vaega o le aso a o maua mai. Viia le Atua lea ua agai atu le tatou polokalame ua ta le 12. Viia le Alii, ia i ai le manuia o le Atua, ia le paia le Atua. Manuia le tau i Samoa nei. Agalelei le Alii o lo o i ai faamanuiaga a le Atua. Haleluia i mea uma lava. Manuia foi si o tatou Malo. Mea tele le feasua'iga ma mafaufauga o tagata, a o lo o agalelei le Atua i le Malo, o lo o fia saili mai le Atua. Haleluia, ia te i tatou faamalolosi. Haleluia, le gata foi lea o le tatou tui o le mulipapaga i le uiga o la tatou tatalo. Faigofie mea uma mai lo tatou matai, ona o lo tatou tumu o tatou faamuamua le Atua i mea uma lava. Viia le Alii, o mea uma e pei ona i ai le Malo, luga, lalo, luga, lalo. That is what the Bible says. O le mea na fai mai ai le Tusi Paia. O taua, fevaevaeaiga, mafuie, o lologa, o oge, o faamai, ae maua uma mai la ia vaega. E tatau ona tupu o tilotilo i ai ou fofoga ma ou mata. E te talitonu ai i le faamaoni o le Atua. E tatau ona tupu mea ia i Samoa. A la le tutupu mai i atunuu i fafo. Ola so o se tafa o le lalolagi. Ia talofa atu Seupule, Seupule talofa, talofa lava viia le Alii i lenei taeao. A o agai mai si o tatou aiga. Ioe, e tatau ona tutupu mea ia. A, a le tutupu. Ia o faafefea, o fea la le taimi e te vaai ai i mea o po e faatali se alu i le lagi e vaai ai i mea fai mai Iesu leai tatou te vaai ai i lalo nei. Lea la ua tatou tilotilo, a o le mea la e faateia ai tatou, e oo mai ia, pei o le, e oo mai ia, ia taua, ma fevaevaeaiga, ma femisa'i, feasoa'i solo le Palemene ma mea uma, ae tatou tete'i. Ae tatou tete'i, ala na e te'i ona e te le faitau Tusi Paia. Ae afai tatou te faitau le Tusi Paia ma saili atu i le Alii, fai mai ole mai, foaina lea. Saili e maua. Talofa, talofa atu malaga malii, tana maalo o talofa, talofa lava viia le Atua. O lo o valoia mai e le Tusi Paia. A lea ua oo tonu mai ai o tatou taimi lea ua tatou silasila, ua outou silasila ma tatilotilo atu foi ita ia i le anoanoa'i o mea uma lava ua faaali mai e ao ai ona tatou faamaualalalo o tatou loto. Ua oo mai le taimi e te faamaulalo ai, ua oo mai le taimi, hallelujah, praise, e te saili atu ai e tasi le ala, o le upu moni ma le ola e le o se lotu e te ui ai. te le ui mai lau loto, te le ui se isi loto pe te, e pau lava le tagata lea tatou te vaavaai, haleluia, o Iesu Keriso. Tele foi nisi o lo o saili iā Puta, o lo o saili iā Alā, ma Hammond, ioe, ma latou foi valoaga ma latou, ia taatia. A o oe a ia le tagata ua faavaeina i le feagaiga fou i lou talitonu. Fai mai Iesu ou te le i sau e tatala se mea e tasi, na ou sau e faataunuu. Aleluia. O le faataunuuina la na, na vaega o Ekalesia. Ae afai foi o mamao ese o i ai sou fuā iā Isaraelu, lea ua ou faailoa atu ia te oe, e le fai le lagi mo oe. E le fai le lagi mo au. A e faapea mai, tuā faamaligi toto o te tuā le alolofa i tamaiti, ioe, o lou lava lea mafaufau. O lou lava lea manatu i lou alofa, si tamai mea na e te lagona. Pe a e vaai atu ua salalau mai lea tamaitiiti, salalau mai lea, ioe, o le aao o le Atua. O le aao o le Atua. Viia le Alii. Praise God. Pau le mea tatou tatalo mo si o tatou mo le Malo o lo tatou Atua i lalo o le foga eleele lenei. Fai mai ai le Tusi Paia ua ou faia Siona mai Ierusalema ma ou afioaga tumau i le lalolagi lenei. Pau lava lea o le nuu. Pau lava lea o le nuu o le Atua i le foga eleele. Hallelujah. Praise God. O Isaraelu. A o i latou uma e talia Keriso, o i latou o Isaraelu faaleaga, o tamafai o le Malo o le Atua, e ala iā Iesu Keriso. Tatou sa tatou. A o taele ese tatou, ese tagata la. A o le manaoga o le Atua ia ui atu nuu ese ma ia o tatou ui atu i le talia o Iesu. E oo foi iā Isaraelu la lea e kaupii ia. E i ai tagata e i ai le taimi e afio mai ai Iesu ona ave lea o i latou o e ava ma mataʻu i le Atua, ae le o uma le nuu. O le tagata a latou ia ua faaletonu, ia ua alu le mea i ai tagata faaletonu. A lea fai mai le tusi a Faaaliga e 22 fuaiupu e 10 ma le 11. Haleluia, le tagata ua amio le tonu, fai pea lau amio le tonu. Tagata ua eleelea, fai pea lou eleelea. Tagata amiotonu, fai lana amiotonu. Tatou te vaavaai i lona taunuuga. Viia le Alii. Ae le o se mea tatou te faafouina, talofa fouina Tanielu. Ia viia le Alii. Poliata Tuputala, talofa, talofa, talofa. Tatou fesili muamua. Aleluia, o tatou i ai. I luga o tatou polokalame, viia le Alii. Haleluia. O ai lava le tagata na muamua? Haleluia. O fea o tagata nei e 12 sipai na ia send iga? O le isi e lua sipai na ia send iga o ai? O ai na send iga? O Iosua ma Mose le agai atu ai lau fesili. Faafouina Tanielu talofa. O ai e lua a o ai e 12? Manuia lau tali. Na send uma e le aualii ia sipai. Taimi o Mose, ae le i oti Mose, na send ai e Mose sipai. Taimi o Iosua, ae le i oo le nuu. Haleluia. Ae le i laasia e le nuu le nuu o le folafolaga, na send sipai e vaai. O tagata vaai. Se i tago e tau mai e fia Mose ae fia ia e fia sipai na send e Mose ae fia sipai na send e Iosua. Talofa Tito, manuia le ia i luga o galuega tiute ma faiva, viia le Atua. Mikaele le agelu tau lea ua tali mai 12 Mose 2 Iosua. Anthony a Tanuvasa family 12 sipai Mose 2 sipai na send e Iosua i Ieriko. Viia le Alii. Ia. Ia. Faafetai mo le faatalofa Tito. Ia. Ia le Alii. Lua tatou tali. Lua tatou tali ua agai mai. Viia le Alii. Toatele le tatou aiga lea ua i luga. E fia sipai na sende Mose, fia sipai na sende Iosua. Ai ma inu. E mamao le ala. Lua a tatou tali, tele tatou tagata ia ua agai atu i luga. Ia, Manulopa, talofa, talofa, malo le soifua i lau maua. Malo le onosai, faatalofa atu i Vaiaiga ma vaitau mafutaga a lau polokalame, ai ma inu e mamao le ala. Praise God. E ao ona faamalosia i tatou ina ia o tatou iloa e itiiti le ala lea tatou te savavali. E ao ona tatou faatamasoalii, lea ua faapea mai Tito, 12 Mose ae 2 Iosua. Toe tasi lava se tatou tali. Toe tasi lava se tatou tali. Aleluia. O le nuu o Isaraelu, o le nuu numera tasi o la latou taleni lea o le sipai. E leai, leai, leai lava se isi nuu i le lalolagi. O le nuu lava lea na muamua tautatala i le upu sipai i le Tusi Paia, lea ua tatou vaai i ai. E leai lava ma se tasi nuu. O tagata foi sipai na o latou iloa atoa le polokalame, aisea leaga ua faaaupegaina e le Atua lona nuu. Julieta, aloha, aloha, talofa, ia faafetai, faafetai mo le faatalofa. Teine Hawaii. Tinā tatalo mai Hawaii, ia faatalofa atu foi i le tinā malosi mai Kalilaia, malo le soifua i lau maua, malo galue, malo foi faasoasoa i lea taimi ma lea taimi. O le tatou fesili lea e fia sipai na sende Mose ae fia sipai na sende Iosua. Aleluia. Toe tasi lava se tatou tali. O le nuu lea o Isaraelu o la latou faleaoga mai le Atua. O la latou polokalame na o i latou lava na ave i ai e le Atua ina ia malupuipuia le tele o mea o lo latou aai ma lo latou o se meaalofa lea. O tagata uma foi la o Isaraelu ua aoaoina i le mea lava e tau o le spy. Pe te tami ane ai oe tasi lava le vaai a Isaraelu le faiga o ou lima i totonu o lou ofu, spy. Tasi lava le vaai, fis, puli aku le leoleo e fis, e interview oe ma faa... Hallelujah. Praise God. Ia, te iloa ua lava a tatou fis, pei ona faamatala atu lea la ua o spy. Hallelujah. Na latou iloa atoa le ata lea taumafai Iran e momoli i totonu o Israel. Hallelujah. Praise. E le faapea la le oo mai le mea ia Israel. Ae e malupuipuia. Ae e vaai e maofa o se mea e faalumaina ai. Ioe. O, o spy o, o la lea la, le faapea mai Tito o le toalua lea o, o, o le agelu tau ma Nanai, ia o sipai tagata e manaia tele le taleni a utama ia alii. Manaia le meaalofa. Ia ua tali le tatou fesili e 12 sipai na sende Mose. Na iloa e Iosua e le i come out le e le manaia le taimi lea. Ia, o le tatou fesili, e fia sipai na sende Mose, na ave e Mose? Ae fia sipai na sende e Iosua? Lea ua maua mai le tatou tali. Aleluia. E faatalofa atu le tuafafine ia ia Tuasivi. E 12 sipai na sende e Mose. E lua sipai na sende e Iosua. O le fesili, le a le mea ua le fetaui ai? Ua aoaoina le nuu o le Atua i le 12 lea na o muamua. Na omai ma le tala faamaalili tagata. Na omai ma le tagata, ma tala leaga, na vevesi ai. Na omai ma tala e faafefe ai le, le nuu a o savavali le nuu i le malaga tele. Haleluia. Ae toalua na omai ma le tala lelei. Lea la ua toe o le savaliga lea ua ave e Iosua. Ua uma o Mose, ua oti Mose. A lea ua send e Iosua tagata e toalua. Tagata na omai ma le tala lelei na manumalo ma e matagofie le tala, faatupu manatu, faatupu lagona, faatupu malosi. Haleluia. Ia, ia, ia Iosua a o tapena le nuu e osofai i Ieriko. Ia le Alii. Manaia lea taleni pe a tatou saili ia tatou maua a. Ae le o le spy fai ai mea leaga. A e alu i so o se mea e te lotu ai, ma ai se upu lelei la e talanoa i ai le faifeau e teu e manuia ai lou loto, o le mea lena e te sau. A e iloa se mea faaletonu, ia taatia ai pea mea faaletonu a le Ekalesia ia. A Mareta Taulolo, talofa, talofa lava, viia le Alii. Faatalofa atu ia te oe le faletua i lenei vaega o le o le afiafi ia te outou. Viia le Atua. Ia, e tapena ai lou tagata ma tapena ai lou tagata i le fai o oe ma spy. So se mea te alu e te sipaia se mea lelei, a ta vaai le lauga a lea, a ta vaai le tala tautala a lea, ta vaai le faatinoga o le polokalame. Aleluia, pei ona ou fai atu po o analei la ea na fai atu ai lau faamalosi i le Aleluia i le i le tuutuulima le afi. Na ou alu i Niu Sila ou lauga i le mea tau Dunedin. Ae sau le faifeau mai Invercargill, o le mea gata ai Niu Sila i le Southland. Sau ave au. Te iloa na tapena ai le ma polokalame, o le ma polokalame e fai ina ia o le polokalame e fai mo mo le vaiaso. Haleluia. Talofa atu ina ala mai. Faafetai mo le faatalofa. Na tuu le la e fai ai lau polo, la ma polokalame o au te lauga ai. Ae alu atu le valaau i luga i i, in, i Dunedin, i le faifeau Dunedin. Alo loa susuga mo le faatinoina o le polokalame. A o meaai ma le tausiga o le tatou polokalame vaiinu meaai, e meaai malosi le tatou po lea pe a maea le sauniga. So le le i amata le sauniga ae tutū mai ta ae sau le solo a taavale. A o le taimi o le malulu o le taimi o Iulai ia Aukuso lea e fai ai. Taimi o le snow i luga o le auala. Mafiafia o le aisa. Ae a? Tutū mai taavale. O le mea lea na ou fai atu ai na ou le lauga mai lalo o meaai. E le lau mai sina tama'i ulo faapea. E sau lava ma le ulo e fua atu i tua i lima. Masani le ekalesia, tasi le tagata na te whāngā pe a fai mai o ia o le sapasuiga ke whāngā uma le ekalesia. A fai mai o le o le falaimoa, falaimoa e ngaka i falaimoa ia iloa ia. Ioe. A sau foi o ia o ia falai sau no ngou spāinga mai le mea ngā. Pe no o le te tātou fesili le spy. O mea na no spy o sau o vaavaai lau ekalesia. Na ua amata le ekalesia. Ae mata au te le i au ke le i faifeau. Au ou la ae na ou lauga ai o i lau malaga na alu atu i luga i Aukilani, tau lelei i lalo i Invercargill. Tau lelei i lalo i Invercargill. Talofa i le lau susuga faiaoga. Malo le galue o lenei vaega o le aso. Ia, agalelei i le Atua, ia faamanuia atu le Atua i le tau mai o lau susuga viia le Alii. A o tatou i, o le talanoa le spy. O mea na ou alu spy, na, na aoao ai au e le Atua i le mea tau o le spy. E le o se mea leaga. A ua leaga i le faatinoga a tagata i lenei vaitau. A o le spy o se mea ogaoga e ao ina fai ma taleni ia te oe, fai ma faamanuiaga, o se tasi lea o vaega, haleluia, e faamanuia ai le Atua i lana Ekalesia. O le uiga la le tala lea te tefa atu ia te oe, na ou spāia mai ai le mea e taua o le ola tautua i le Ekalesia. Mai Dunedin, Invercargill, le malulu pe a ma le 5 maila, 6 miles, e alu pe 4 maila, ua ou le iloa tonu fuafua. A ou te fai atu e omai uma le Ekalesia ma latou uo. Oso atu lea tagata i lalo pe toatolu i taavale pe toafa, e kofu lava ma le mea la le uu atu. E oo i tamaiti, i tamaiti o avatu. Ese le matautia. Ese le matautia. Se mea na ou aumai, ae ou te le i saofai aku faapea. Na ou i ai le iva, iva, iva valu. Iva valu na ou taunuu ai i ina i. Hallelujah. Eleanor Guanhim, talofa, talofa. Long time no see. Ae faatalofa atu ia te oe lou tinā, viia le Alii. Hallelujah. Iva valu na ou oo ai i ina. O le mea la ou te fai atu, ou maitaua lea ituaiga vai e aoao ai lau ekalesia. So se tagata ala o le matou ekalesia e fai ni meaai, e le se makaka o le matou ekalesia faapea, a fai atu loa faapea, ia fai mai ni tatou sandwich po o se tatou ti, ou sole, e aumai ia. A oo foi fai atu, ia sapasui lau tatou oo atu sina mea ma, ma, ma falaitiiti. Ioe, ai, aumai e le tagata, ioe, viia le Alii. A o le tagata latou ia e le faalogo e leai se mea e popole ai fua o le tagata a ia saili manu. Haleluia, tele au e lulu, tele au e selesele. O le spy le o talanoa i ai. Haleluia. Praise God. O le nuu lea o Isaraelu e sipai atoa vaega o sasae i totonu. A oo foi na vaai le Isaraelu i tagata le savali i totonu o shopping center o whatever mea sa vavali ai tagata. Tasi lava le tilotilo a le Isaraelu nga iloga o le spy. Nga fesootai atu a siaki tagata lea. Siaki tagata lea. Ioe, o uiga ia, o tala ia o le atunuu o Isaraelu ma le tatou, ioe. Haleluia. Praise God. Vai foi le atu a a le aualii a uso Iosefa, mai Iosefa, o sipai oukou a. Ioe, ona e vaai o latou uiga, o latou uiga ia e fai o, ioe, la e omai e le o makalatala a, e le o makala a, e le o lelei na falai le gao, e le o makala le gao la e. E vai, o i le upu muamua le a tamalo vai. I, ua ou vaai o outou o tagata spy outou, you are spies. Ua outou mai e vaai se mea. Viia le Alii. Praise God. Le aiga o le faatuatua. Vaai se mea e te spy ia. Ae alu i le ekalesia ma le ekalesia ma le ekalesia. Vaai se mea lelei. Taatia manuia lou loto. Aisea e ke le spread out ku ngai. Aisea e ke le teaching, aisea e ke le share aku ai, aisea e ke le Hallelujah, fola, fola atu ai i sa ua mai fai se kou kalo, ah, kapa, ah, ma, manuia lota loto. Ia le Alii. Faamanuia le Atua ia te oe. See atu le tatou fesili, e fia aso na anapogi ai Iesu? Fia, ia, fia aso na i ai Iesu i le vao? Po o le toafa, po o fea lava le mea sa i ai Iesu. E fia aso na i ai Iesu? Viia le Alii. Ai ma inu, e mamao le ala. Give God the glory, give God the honor. Hallelujah, hallelujah. Talofa atu i le teine lea mai America Samoa, faafetai, faafetai le agai mai. Ia faafetai foi mo le faatalofa, manuia lenei ituaso, Ana Togia, viia le Alii, le la lelei o Amerika Samoa. Hallelujah, talofa Litasi, hallelujah, Anthony Tanuvasa family. Ma le tali 40 aso. Tali mai le agelu tau 40 aso. Mareta Taulolo, teine mai Seattle, Washington. Hallelujah. 40 aso, lea ua amata na loulou atu outou tau mafanafana, ia, a o taunuu atu si o tatou tama i se taimi, ia alofa atu mo ia. Hallelujah. 40 mai ia Junior Alamaia. Ia, lea ua sau a fofola mai foi le supo chicken soup. Mai le moli o le ava i Amerika Samoa, faafetai tuafafine fai supo, oka e le uma le lima lelei o le kenya le magogi la o le supo so. Po o fea ma mai le fiu lea. O fea na mai le fiu lea. Aleluia, aleluia, le fiu, o le malosi o le fiu o le supo lea sole. Viia le Atua. Toe tasi se tatou tali. Fia aso na i ai Iesu i le vao. Ia, lea ua tali le tatou fesili, e 40 aso, malo le tali. Malo le sailiili, malo le suesue, ia ave se pati e viia le Atua. Ia oe tama, praise God. Manuia le tau i Samoa nei, tau foi na i ai ananafi, tusa lelei foi ma le tau se i vagana ua oo le po, ia na o sina maulu, ia a o le taimi nei o lo o i ai le agalelei o le Atua, o lo o i ai faamanuiaga a le Atua. Ana togia 40 aso o faafetai. Oi sole ea ea. O mai o le fiu mai tama, le tama punefu. E kakau a kakau mai a se mea se i kau mai tama punefu alii faafetai. Ah, tama o le e tama o le o le a matagi mai sae viia le Alii ia le usau ma le macaroni soup ia viia le Atua. Ia mai mai sa le aula le tali mai 20 mai malo. Haleluia le aiga mai Kalilaia 40 aso. Faafetai tali le tatou fesili. Ia, o le fiu mai le nuu o Sili lea ou te fiu ai a. Ia, lea la e, e fiu a tagata e fai a la e manogi a le fiu a. Faafetai, faafetai, ala mai a viia le Atua. Praise God. Ia, praise God. O le isi a tatou fesili, o ai o mea nei na muamua fai? O ai o mea nei na muamua tupu? Fetaui Iesu ma le fafine Samaria, pe na muamua le taelega i Petesa. O fea o mea nei na muamua fai, pe na muamua faatino e Keriso? Aleluia, fetoai ma le fafine Samaria, pe na muamua, haleluia, agai atu i le taelega i Petesa. Ai mai inu, he mamao le ala. Ia, agalelei le Atua, beef soup, oh, kele ai le maʻi Ae leaga o la e sau o le supo a faataataa ese a fasipovi ae ai a ia ia fasipovi ae taumafa lava. Lea ua tali mai lau tama lea o fea le mea na muamua fafine Samaria po o le taelega i Petesa lea ua tali mai le tatou ofisa tutotonu. Haleluia le agelu tau Samaria fafine, fafine Samaria. Ia, o lea e faasolosolo mai lava le lamb soup, so le tele o le kapekapegaga sikenge lenei taeao alii. Haleluia, talofa Tema. Ia, talofa tamaitai o le Maota. Ia, afio mai ia. Ia, lea ua faapea mai, ia Mike, muamua le fafine Fagalii, oi sole, talofa ia Tito, le iloa po o fealuai ma Tito le auala, ia le, ia le fafine lena, Anatogia. Haleluia. Fafine Samaria, Eswori, San, Tagaloa, Tagaloa. Talofa lava, viia le Alii. Faapea mai fafine Samaria mai ia Anatogia. Muamua le fafine Samaria, Elenoa, fetaui fafine Samaria. Ia, malo le tali. Tusa uma tali uma e leai se tali e faasala ese. O le fafine Samaria. Le mataupu e fa o le tusi a Ioane, la e talanoa ai le feiloaiga a Iesu ma le fafine Samaria. E le masani na oso atu ai Iesu, Elenoa, fafine Samaria, faafetai. Haleluia. E le masani na na faaaoga e Iesu le shortcut lea. A la i ai le fuaiupu e fa o le mataupu lea e faafofoga mai, e ao foi ona ui ane o ia i Samaria. Haleluia. Ia lea ua sau si toeaina o Tito, a lea ua faapea mai le agelu tau o le fafine mai Fagalii. Ioane 4 le fafine Samaria, o le lima, ia, na i ai le tala i tauaso ma le taelega i Petesa, a le mataupu lea. Ia le Alii. Faapea lea o le tala a Iesu, e ao ona ui ane o ia i Samaria. O le feau lea e tatau ona molimoli mo Samaria i lea taimi. Haleluia! O le leleiga ma le matagofie, o le manaoga lea. O le a le tatou aleluia, osana, aleluia, osana, a leai se leleiga, afaina le faaafaina tatou. A le lelei oe ma lou uso, o a mea e fai ai ngā mea o aleluia, osana, au mea ia e fai. Foi mai e lelei ma lou uso, ae e te le i alu e ave lau tapuaiga. Muamua le leleiga mulimuli, haleluia, nisi mea. Ia lea ua sau le afato supu, faafetai. Tali le tatou fesili le fafine Samaria, haleluia, e muamua faataunuu le polokalame lea, ae mulimuli, viia le Atua, ia le tulaga o le taelega i Petesa. Viia le Alii. E i ai le vai lea na eli mai e le, e le, e le tupu o Iutaia. E i ai le tupu Iutaia na ia elia mai le vai sau i lalo o le tano, amata mai lava le vai lea i o i Kiona. Sau ai le vai lea i totonu o le, sau ai autafa o le aai, sau ai, haleluia, le maua ai magavai ia e oo mai le itu i Sauti e le agai mai le, ae maua ai le magavai lea, haleluia, o Seloa ma le taelega i Petesa. O le tano lena na eli faapitoa e lea tupu. O ai le tupu lea na elia le vai lea? Lea ua maua mai ai taelega i Petesa i ona taimi o Iesu, a ua leva na eli, e tau, pe a ma le 700 tausaga, a, a, 700 tausaga. Praise God. Na eli ai e le tupu lea le vai. E oo mai ia Iesu Keriso i le 700, 700 tila mo, ae faaaoga loa le, ae tulai mai loa le vai lea ua faaaoga le taelega i Petesa, faaaoga le taelega i Seloa. Ua fai ai vavega, o le taimi o Keriso e faatino ai vavega. Combination soap, lea ua agai mai lau combination soap, faafetai fai sopo, fax mai, fax mai, tau mai ma le tau pe fia. Tema Esekia, Ana Esekia, ai mai inu. Ina ua afa le itulā e 12. Ia, le toe faapea mai faamau, faamautū atu pea Esekia ae leai se ea a. Lea ua faapea mai Elenoa, ia e malosi lava teine e sole. Malosi. Lea ua faapea mai le teine mai a Hawaii, aloha. Elenoa Guanhem. Aleluia. Esekia. Praise God. Ai mai inu e mamao le ala. Anthony, Tanuvasa family. Tupu o Eskia. Ia le Atua. Ia, ia, sole. Ese le laumata fiafia o le vasega sole. Ia le sa ele. E lelei ia ke ia o ka mai malosi le aiga o. Malosi le aikaleve. Oh, 5 US dollar. Oh. Ka le au lelei o supo sole le māngaia o le tau sole. Tusa la a ta'u le tau le iā matou tusa $2.70. Tusa e tā, ia ngā 5, 5 kālā i o ae 10, 12, 13 pe 14 iā matou i le tupe a matou. 14 iā matou. A o le tau o matou supo ia i ai, e i luga atu le 18, 20, haleluia, supo povi, supo mamoe, supo ana e fia tausami ai si ou tama o Elia. Sole ia sa'o a te fai atu sole o le o le faiaoga lea e e substitute substitute mai le tatou vasega o le sub lea ananafi o le matua nofo foi ma faapisa le vasega e lelei a keine ia ia hallelujah hallelujah praise God Aleluia. Ia, ua tali le tatou fesili. Faafetai le tali. Faafetai le tali. Praise God. Ia, o lea ua maua le tatou tali o Eskia. Se tasi lea o mea e logologoa ma tautaua ai le tamaloa lea o Eskia ona o le vai lea na ia elia mai e le laitiiti le tele o le mea e sau ai le vai lea. Ioe, sau mai Kiona e kau mai i lalo, e le, e e le tele i se pito e fai i asiga. Aleluia. Pei e sau mai tua i Siumu, sau le vai sau i Apia, a e sau ai lalo le tano. Sau a le tano ngā e kele nga sosola fai ma tano e sosola ai. Ia, na, na. Oi le, o le iloa nei po ai la atu ua i ai o po le faiaoga. E skia mai o Otahuhu. Viia le Alii, faafetai mo le tatou tali, ia lea ua maua le tatou tali. Aleluia, ia o Eskia. Ia na. I ai lea o se faaopoopoga na toe faia e lona atalii o Manase ina ua tama lelei Manase, toe faafoi le nuu i le Atua, ia lena mai le pa i Saleaula. Oka, sole. Ko alii e ese le viia le Alii. Oi sau mai ina i le pa e oo i Saleaula le mamao o le vai. A, sao, sao. Agai tele le mea. Ae na o tatou na o sina tamai a o le a o le faatusa sao a la e fai mai ai o. Ia faapea o le tamaloa eli vai mai Saleaula a, e eli vai, e ia nga o le papa le nuu o Saleaula ka lo fai si nuu sole. Ka lo fai si nuu sole. Viia, viia, viia le Atua. Praise God. Hallelujah. I le sendiga i Iosua o le toalua spy, le a se mea e te faamanatu mai, te fea se mea taitoalua le ua tuli ai nei, pe o o ai tagata taitoalua ua faamasani le o taitoalua, faamasani le o taitoalua, fea ni taitoalua o e masani ai, pei o le toalua lea na o Aperamo, fai mai Aperamo nofo faatali atu i, toalua foi tamaloa na nonofo i ina a. Toalua tamaloa, fea se isi toalua o tau mai pe fia, o ai se isi toalua o lo o e manatua i lenei ituaso? Viia le Alii. Lea la sau ala tali ma ou fai atu sao ma le sese. Praise God. Maukeni soup. So le tusa lelei a le maukeni lea ma le supo a tama ia na fai. Ae e fai. Praise God. Hallelujah. Tagata e toalua, fea, o ai se faataitaiga e mafai ona e aumai? Paulo ma Sila, ia, ia, ae la galue ma Timoteo. He, galue ma Timoteo, le malagaga galue ma Timoteo. Molimau tala lelei, ia viia le Alii, praise God. Mike, molimau tala lelei, ia o le taimi na e tuli ai Iesu, ona soo e o sao lelei. Tuli e Iesu, ia, haleluia. Paulo ma ma Sila, ia, manaia, ae leaga sa o ma Timoteo, a, leaga o le taimi tonu lava na ave ai Timoteo. Praise God. Ae manaia leaga o le, o le, o le, o le filifiliga e le au soo, na o ai na o Sila, na o Paulo ma Ti, a o le tagata sa maua ane i le ala, faafetai, faafetai sao lelei tali ia Paulo ma Timoteo. Hallelujah, praise God. Malo Tanuvasa, mai Tanuvasa e toalua le aualii ia na o e tatala le asini. Two spies. Ah, tama e toalua na o e tatala mai le asini. Oi, oi. Viia le Alii. Praise God. Ia, lele o mai le auso, fai mai le Atua ia Mose, Mose, alu, lele ua utu atua Arona te lua toalua, lale ua atu. Lale ua o Isaraelu le toalua, o ai, o Mose ma Arona, faafetai. Peteru ma Ioane, faafetai, lale ua o mai. Lale ua maalili toatele o le ausoo, a lale ae o mai i laua e tatalo, lele ua faamalolo e i laua. Haleluia. Le, le pipili i luma o le malumalu, Peteru ma Ioane, malo. Tito Mananai, la le agai atu Tito Mananai i le taavale. Haleluia, taavale tamaiti aoga, a la e faaofiofi atu ai ia Mananai. Sao lelei. Paulo ma Sila mai ia Anatogia, ia manaia, manaia, viia le Atua, filifili le ausoo. Ua o Panapa ma Tito a ma Ioane, ia a lea ua o Paulo ma Sila, viia le Atua. Elia oka, Elia ma Elisaia, alu e tofi, alu e ave Elisaia e fai ma usoa. Alu loa. O mai Kilikala, o mai Peteli, o mai Ieriko, o mai Ioritana. Viia le Alii. Ae segia loa ma le auauna a le Atua. Faafetai. Mari, Mar, Mareta ma Maria, ia o tuafafine o se tama o Lasalo, ese le manaia a. Faafetai, faafetai, faafetai. Mareta Moletani, Elia ma Elisaia, viia le Alii, Naomi, Mareta ma Maria, faafetai sao lelei. Haleluia, praise God, Mareta le tua, o, o tua fafine i o Lasalo, ia Mareta Mose ma Arona, faafetai. Ioe, a foi lea ua fai atu na manaia, lea foi sa avatu le tali a le tagata lea na alu atu i luga, Mose, alu, te lua fetaui ma lou uso la e sau e sue mai oe po o fea o e alu agai i ai. Ia, lele ua omai le toalua mai Moapi, faafetai Mareta Taulolo, haleluia, lele ua agai mai le, le, le tinititi mai Moapi, haleluia, ma le tinā ia Naomi ma Ruta, E omai toalua o Mose ma le agelu tau, oka, oka e, ia. Hi, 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 hi. Ah, Kusi ma ai ma asu, lea na tau atua, sa o lelei, faafetai, faafetai sa o lelei, ese le manaia, o le manaoga lea spy, talepe le toa 12 lea na fai mai, aua la ua ova le toatele, lea na omai ma le talase, a o le o taitoalua, ese le manaia, Esau ma Iakopo. Ia le Alii, ia, ia le Atua, ia, manaia, manaia. Fetalaiga, malo le soifua atu o le faletua. Ia, ou te iloa o le aualii o Esau ma Iakopo e le o se olaga o le auuso a, le auuso lea lea sa vala ai loa lea e o le lelei ma le leaga a, lea ua tatou vaai le toatele lelei ma le leaga i fanau. Haleluia, ona e mafua mai tatou vaavaai sa tupu ia Esau mai Iakopo pata o le taimi mulimuli o Esau mai Iakopo o laua na lata nua lo lata mā o Isaako o le ata o le maliu o Iesu Keriso a ua mafai ai ona tatou fesootaʻi le tagata sa faaletonu ma le tagata lelei ma le tagata sa faaauau pea lana savaliga o le toto paia o Iesu Keriso ma le maliu o Iesu Keriso. Viia le Atua. Le tatou fesili e sosoo ai. Haleluia, malo, faafetai le tali fesili, ia faafetai foi le taofi, faafetai foi faitau tusi, faafetai anapogi ma tatalo, viia le Alii, ia viia le suafa o lo tatou Tapaau o i le lagi. Haleluia, praise God. Haleluia. O le atalii o ai Iakopo lea na tusia le igoa ia James le Faaperetania, James i le Faaperetania, lea e i ai le tusi a Aposetolo ia Iakopo. O le atalii lea o ai? O le atalii lena o ai, po o ai le tagata, a e iloa foi le uso o le tagata lena tau mai, a e iloa foi a ia ia ona tau mai lea, viia le Alii. Praise God. Praise God. Hallelujah. O le atalii o ai le tagata lea na tusia le tusi lea i Iakopo, Aposetolo Iakopo, soo loa lea ma le tusi a Peteru, le pito mai i luma lea agai atu ai Eperu. Viia le Alii. Aleluia. Viia le Alii o Iakopo ma lona uso o Ioane. Viia le Atua o le atalii o Seputaio mai ia Susana, atalii o Seputaio mai ia Jema, Anatogia Seputaio. Haleluia, Susana Seputaio, Naomi. Haleluia. Praise God, Iakopo ma lona uso o Ioane. Hallelujah, praise God. Mareta Taulolo. Hallelujah. Ye Iosefa, half brother of Jesus Christ. Viia le Atua. Anthony, o le atalii o Iosefa le uso o Iesu. Ia, viia le Atua. O Iakopo le uso o Ioane. E le o Iakopo na o Iakopo na na tipi lona ulu e. e Herota. Nei le mataupu e 12 o le tusi a nei le tusi a Galuega, mataupu e 12 lea na tipi ai le ulu, ae faatali e tipi taeao le ulu o Peteru. O Iakopo la lena, Iakopo lena, haleluia, o le uso o le atalii o Sepetaio. A o Iakopo le uso o Iesu, haleluia, po o le atalii o Iosefa, o ia lena na tusia, haleluia, le tusi e uiga ia le tusi le pei e tele i le tofotofoga ma, haleluia, tatou talia le tofotofoga, mea e lelei ai le oo mai o le tofotofoga ia te i tatou fiafia ai pe a tofotofoina i tatou, haleluia, aua e tupu ai lo tatou tatou onosai. Monty Selu, talofa, talofa, talofa. Haleluia, ia, nā la, lea o Mareko e 10 fuaiupu e 35, na i ai le tala na ia, ia Iakopo ma, haleluia, praise God. Viia le Atua. A o le 10:35. Ua mai foi ia te ia Iakopo ma Ioane o atalii o Sepetaio, ua faapea mai lea, O a oe? Ia leai la, e ese la, e sese la le mau lea, ia faamolemole, ia, e le sese, o lena e sao le Iakopo, ia ae pei ona fai atu, o Iakopo lea, o Iakopo le atalii. A o Iakopo lea na tusia le tusi lea, haleluia, a Iakopo, lea soo atu ma le tusi a Peteru, haleluia, tusi a Aposetolo, o Iakopo na o le uso o Iesu, o le atalii o Iosefa. Faafetai, viia le Alii. O Ioane Evagelia, o Ioane lea le atalii o Sepetaio, lea na tusia le tusi lea a Ioane Evagelia. E le o Ioane le Baptiso na tusia le tusi lea, o Ioane Seputaio. Ioane Seputaio na tusia le Ioane muamua, Ioane 2, Ioane 3, ma Ioane i le tusi a Faaaliga, a ma, ma le tusi a Faaaliga. Viia le Atua. Ia, o Iakopo la lena, o le, o le uso o Iesu, lea na tusia, o le aualii e ika tele ia Iesu, Iakopo ma Iuta. O le auso o Iuta ma Iesu, ae half, lea na tatou maua mai luga le faamalosi atu a, a le faletua ia, ia Mareta Taulolo. A le faafetai, faafetai mo le tatou share faamanatagofie le tatou polokalame. Haleluia. O le, o le half, e ala ona half ona o Iesu, ia o le, o le, o le alo o le Atua. Amene. Ia. Mataulia na uma atu ala tala na tele i toe faalogo ai ia, ia Iosefa. Haleluia. A le auala na ui mai ai le Atua. Praise God. Faila mai ia na oo mai loa la ia lea, ia aumai loa lea le o Iakopo la ia le, o le uso o Ioane, o le fanau na Sepetaio. O ia la lena Ioane lena, lea na tusia le tusi a a Ioane Evagelia, lea na ia tusia le, le tusi Ioane muamua, Ioane 2, Ioane 3 faaapostolo, lea na tusia le tusi a, o ia lena na faaunu, a lea na fai mai Iesu, haleluia, a ou manatu foi, faatoa ou sau lava faatoa avatu le tagata lea, ia e le i iloa e se isi le mea la e oti ai Ioane lea. Tele tala i mea la a lea tala a le Tusi Paia, e moni ai Iesu a ou le sau. Faatoa avatu le tagata lea. O le agelu na o lo o feleleai ma fesoasoani ia te i tatou. Viia le Alii. Haleluia. Ia agalelei le Atua, pai atu le Atua ma faamalamalama atili le feau o lana talalelei i le aiga o le faatuatua. Praise God. Tatou mei atu i tatou fesili. Haleluia. Viia le Alii. O ai perofeta e toalua na omai i le tafeaga Na omai ina ua foi mai le tafeaga, le uluai omai o le tafeaga, ua o ese ma Peresia. Ia lea ua tatou taua Peresia igoa ia Iran, Iran lele, a, a o Peresia lena i ona po ua mavae. Haleluia, na i ai le mamalu o le Atua, na i ai le agalelei o le Atua, na i ai le pai a le Atua, tatala e le Atua sulugatiti o tupu uma, mai le Atua, tuu i le tupu o Peresia. Haleluia. E na te momoli mai ia tagata ma toe faalele ua toe sau faasagatau mai. A, o le fesili, o ai, o ai perofeta e toalua? Haleluia, praise God. Na, na o mai i le taimi lea na o mai ai ia, ia Selupapelu ma le tafeaga muamua. Ina ua fai mai ia Kuresa, tutū i luga i latou uma, haleluia, ma le Malo o Iuta, tapena e foi. O ai tagata e alofa iā Iuta, latou e fau le malumalu. Ua e vaai upu na fai, fau le malumalu. A la le ua mai malumalu iā ai. Ia, viia le Atua, o lea ua mai faalavelave mai ia. O ai perofeta e toalua na omai faatasi ma le aualii ia? Selupapelu, le atalii o Salatielu ma Iosua le atalii o Isataka. Haleluia. O ai perofeta e toalua na omai faatasi, haleluia, e omai e toe atiae ma toe fau le malumalu o le Atua. Na i ai perofeta e toalua, haleluia, na agai mai ai. Viia le Alii. Praise God. Iakopo le uso ia se i tali atu se i to no matua tua sivi Iakopo le uso o Iosefa. E leai se Iakopo se uso pe o Iosefa. Na o le pau le mea o Iakopo o le o lona uso Iuta. O lona tamā Iosefa Naomi. Maua mai, viia le Alii. Haleluia. Lea ua tali mai Tema, Hakai ma Sakaria, lua perofeta na omai faatasi, le faamalosia le tauau o Iosua, a Iosua Isataka ia ma Serupapelu le atalii o Salatielu o le kovana lea. Lea ua maua le tatou tali muamua. Ia lea ua tali mai, faafetai tama le laumua. Hallelujah, praise God. Hallelujah, pe i uma o ia. Ia, ou te le iloa po o fea o aku agai ia, ia alii, ia, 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 ia tama mai o ta huhu alii. Ia oi lau fua tama ia o le laumua e, e vaavaai i mea lelei ai le, le Malo, faafetai. Hakai ma Sakaria mai tama o le laumua, faafetai faiaoga. Hakai ma Sakaria mai ia Tema le atalii o Ito, ia faafetai. Hakai ma Sakaria mai le aiga o Tanuvasa i Tutuila, Tuumulipola, talofa. Talofa ia te oe le faletua mai Brisbane. Hakai ma Sakaria, uso o le agelu tau. Aleluia, aleluia. Toe lua ni tatou tali, a o tatou i ai i luga o le tatou faasoa. Viia le Alii. Praise God. Hallelujah. Esera mataupu e lima fai muamua, faafetai. Toe tasi lava se tatou tali. Ia Anatogia, Hakai ma Sakaria, Akara, Hakai ma Sakaria, faafetai. Tali le tatou fesili sao lelei. Hakai ma Sakaria. Perofeta ia, ia na faamalosia, ia na saalualu le, le, le faiga o le galuega, ia ua ui mai tagata faalavelave, ioe. Haleluia, ia, a ua tutū mai, ia, aua le nofoai, aua le nofoai, tatou o mai e fau, aua le faufaua kou fale ma fai kou mea, ae fau le fale na tatou fai mai sa Hakai, fau le fale na tatou o mai e fau, aua vaavaai i outou ala, po o tonu outou ala. Fau le fale na tatou o mai e fau, na faatonu ai tatou e le Atua. Ae le gata i lea o le tupu na aumai ai lona lima taumatau e fesoasoani mai. Fau la le fale, Rachel Folau. Haleluia. Viia le Alii. Praise God. Ia, fa mai loa lea o le Haleluia. Sakaria, ia ua tauoso le toeaina o Selupapelu i lona maemaea. Ia, fa mai Sakaria, e le o le malosi, e le o le fitafita, faalogo i le mea e fai mai ai le agaga o le Atua. Ioe, o mea uma a tatou te faalogo i le mea e fetalai mai ai le agaga o le Atua, ina ia o tatou faia mea uma ma le fiafia ma le olioli, e viia ai le suafa o lo tatou Tama o i le lagi. Viia le Alii. Ia, ua tali le tatou fesili o Sakaria ma Hakai perofeta. O ai le faamasino, o ai le faamasino le na fai lana tautoga i le Atua? Afai e te tuu mai ia te au le nuu lea fiakama leaga lea, a ou foi mai, se lava e muamua mai lou fale ou te ositaulaga ia te oe. Ou te fai atu ai le taulaga ia te oe. Le a lava, o ai lava e muamua mai lou fale, faafeiloai ia te au. Ou te osi atu ai le taulaga. Fusi Manu, talofa, Sieni Fiji, talofa, talofa, viia le Alii. Pula Vinaka, praise God. Ia, lea ua ia te au ou te taunuu atu i Niu Sila i le toe lua vaiaso. O le pisi le, ou te taunuu atu i Niu Sila e fai le faasalaga o le alii lea. Hakai ma Sakaria, faafetai Mareta, faafetai Taulolo, viia le Alii, agalelei atu le Atua ia te oe le faletua. Haleluia. Praise God. Iosefatu. Lea tali mai Anthony o Iosefatu. Tali mai Susana, teine mai Brisbane, o ia e fata mai lano. Tali mai Mareta Taulolo o Josefatu. Haleluia. Tali mai Naomi i e fata. O le tagata lava e ulufale muamua mai o le talanoa atu o ai, o ai le faamasino o Isaraelu na fai le latia ma le Atua, na fai lana promise i le Atua, ia lea ua tali mai faamas, haleluia, faamasino e valu o Iefata mai a mai le teine lea mai Manukau. Ia, lea ua tali mai ia ia le aiga lea o Tanuvasa o Iefata. Praise God. Viia le Alii. Ia le isi taimi fae ua vave la ta a ia o ta lima ia ia viia le Alii. Praise God. Le Atua, afai e te tuuina mai Amoni ia te au, afai ou te manumalo ia Amoni, ua ou foi mai ma le manuia mai ia te oe. O ai lava le tagata e muamua mai lou fale e faafeiloai ia te o ia lena ou te osi atu ai le taulaga. Ia la ua alu le Atua faatali mai oe i le fale a. La ua alu le Atua faatali mai o le fale. Tali le tatou fesili o le faamasino o Iefata. La le ua alu atu le Atua faatali mai le fale. Aumai lona afafine faatuu i luma ma tilotilo mai le auala. Mafaufau si ona tama. Ua tei le tilotilo mai atu. A sole o le kariota la lou sau ai lona tama. Oso ma le tinititi. Oh, Dad! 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 Oka oka e le malosi o le valaau a si teine itiiti. Haleluia. O Iefata le Kiriata. Uma na fai lana tautoga, e le i alo ese. A o le tali mai foi a lona afine, oka se faamalosi au, Dad, don't worry. Aua le popole. A lea ua uma ona e tau atu i le Atua, o le ala le isi mea. Ua ou fiafia, ua ou olioli. Ae tuu mai se avanoa se ou ala atu e taamilomilo solo i luga o atu mauga. Haleluia, o Manase ma ou vaavaai atu i le pito, le pito faatasi ma au o. Ia na ou sau loa lea fai le mea, oka foi le manaia, a o lau faavaai mai o le oti a. Ae ala foi ona ou sau lea ua fai le mea e te finagalo ai tama, oka oka e. Oka se loto, ae a ua atili ai, oh haleluia, na manuia le loto o le tamaloa. Haleluia, praise God. Lea ua tali mai Maria Tauloto o Aulolo o Iefata. Ia ua tali le tatou fesili o Iefata. Ia le Alii. O le tatou fesili mulimuli, o le a sau tilotilo, o le a sau vaavaai na oti le tinititi lea? Na fai ai taulaga i le tinititi lea, na osi taulaga i le tinititi lea. Ia, o pei o le tala foi aua tatou te le o iloa le Tusi Paia ae vaavaai pea oe i le faagasologa maiga o lau tali ma tatou tilotilo i mea uma. E le o taua mai ia le taimi na pau lava lea, na ou sau lea faatino lau taulaga. Sa ou fesili ia te oe le tatou vaavaai faaleagaga i le Alii, o le tatou fesili foi, na oti le teine lea. Na fai ai se taulaga i le teine lea, viia le Alii. Ai ma inu. Tanira, Leala Misa, talofa, talofa, viia le Alii. Praise God. Talofa faletua, ia i le Atua le viiga. Ia, ese le manaia a, ia le utu e talanoa atu, sa iai, sa, sa fasioti pe sa fai e se taulaga le teine lea. Na oti le teine lea, o le a sau silasila, ua e le o taua mai le Tusi Paia, haleluia, ae tuutuu ane lau vaai ma le tatou. Amen, amen. Lea ua tali mai le aiga mai i, i Tafuna pei o se, o se fesili ua tatala ai le tatou polokalame, ia e faaiu ai foi le tatou polokalame. Haleluia, leaga tatou te le o vaai ai, a se tatou vaavaai i ai. Haleluia, praise God. O ia o le taulaga ola, faapei o taupou, sa ae le i fasiotia o ia. Viia le Alii, praise God. Faafetai, tai Tanuvasa family. Ia, Gemma pei lava na faataunuu, faafetai, manaia, ioe, tofa a tatou ma le tali, a, ae ese le manaia o le tatou vaavaai atu i ai. Ia, e oo foi ia te ita latou e ta te tilotilo lava ma o ta vaavaai, e i ai se mau e faamaonia ai, e i ai se tala, e i ai uiga, haleluia, praise God, haleluia. Tasa Moetu, talofa, talofa, na fai o ia ma taulaga ola ona o le faatuatua o le teine. Ia, faafetai Tuasivi, o keinge lelei foi le keinge lea. Faafetai. Ia, viia le Atua. Ia, ua tatou mai le tatou fesili mulimuli, fai mai ia, ia fata o le tagata lava e sau. Praise God. O le tagata e sau, o le tagata na ou te osi atu ai le taulaga. Viia le Alii. E leai se tala a le Tusi Paia e faapea mai e, ia, faapea mai ona ave tou fanau e, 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 e osi mai ai se taulaga. A o le talanoaga a le tagata ma lona loto, ua silafia e le Atua le loto o lenei auauna. Ua silafia e le Atua le loto aiga, le loto nuu, e oo i le mea ua ia ofa atu. Lea ua sau le Atua e faata, o le Atua na aumaia le tinititi lea e faanofo i luma i ta moe loa e faafeiloai i lou tama, lou aiga, haleluia, i le tala ia Aperamo ma Isaako, na ave e osi ai le taulaga. Amene. Na ave e osi ai le taulaga. Tago lona lima i le polo, ua apa o le a faaoo o le Aperamo, aua. Aua ne i oo lou lima i le tama. E le o se Atua. Haleluia. E aumai, aumai le ola toe fasioti atu. Amene mo viia le Alii. Lau faiga taulaga. Haleluia. Tatou te le faitau. E le o faapea mai lava na aumai lea o le faitaulaga mai lea. Faafetai taulaga ola. A, lea tatou te iloa ia o le o le lupe sa faalele, o lo o faalele, o ia o le taulaga a le aiga, ia ua alu atu. Fea le mea e te oti ai? O fea le mea e tanu ai oe tulou? Ia, o le taulaga a. Praise God. Ia, o fea le mea e te i ai? O fea lava? Viia le Atua. Ia, fai i tatou ma taulaga. Tatalo lou aiga, o ai lava o tatalo ma manatua oe. Viia le Alii. Praise God. Teine lelei, teine Teine lelei foi ma mamā, ioe, mamā le olaga, paia le olaga, ioe. E le i oo se oti i le teine lea, leaga o le Atua e le manao i ni taulaga faapea. La ua aumai lava le taulaga ia Aperamo la po o le a le pele i le loto. Aua ne i oo lou lima i le tama, aisea ua ou iloa oe le tagata fa. La ua iloa foi e le Atua le faatuatua o le tagata. Haleluia. Lele ua Ua ia le taofia lona ata, ua uma ona ou tautō i le Atua, ou te le toe alo ese ai. Haleluia. Ou te le alo ese ai. Ae sau foi le tali a lona afafine, aisea? E mai le Atua mea silisili ma le matagofie. Ia, viia le Atua, ia ofoina o tatou olaga o se tau, o se taulaga ola mo lou aiga. Fai mea fiafia i le Atua. Alofa atu lau polokalame mo le aiga atoa o i luga o upega tafailagi. Lau auauna e tautua ia te oe ma le agaga faamaulalo ona o Iesu. Tatou feiloai i le ta o le lima. Amene ma amene.